Sa headlines kan mga barata, nagkapirang department head sa lokal na gobyerno kang Naga, may duwang opisinang pinagkakaputan. Mga paratukdo sa Julian B. Militon Elementary School sa Barangay Concepcion Pequeña, may dagdag sakripisyo sa bago nindang schedule. Punong barangay kang Mambulot Nuevo sa Limanan, Camarines Sur, tinuyaw ang ginibong prayer rally sa saindang lugar. Bloodletting sa LGU Naga, sirisima ng gigibuhon. Diyos panay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Nagkapirang department head kan lokal na gobyerno kang Naga, bako lang saro, imbis may duwang opisina na pinagkakaputan. Ang kumpletong detalye sa aramon ta sa report ni Melvin Machado. Si Mr. Frank Mendoza ang natutukaw ngunyan bilang City Budget Officer kang Naga. Alagad siya pa ang namamayo kang City Agriculture Office. Si Mr. Nonoy Reporsado na ang manager kang Bicol Central Station. Iyong niya ng acting department head kang Metro Peso. Huli ta si Mr. John Mongoso, iyong acting general manager kang MNWD. Si Engineer Alex Canning, kinakaputan niya ang City Environment and Natural Resources Office. Alagad siya pa ang acting city engineer kang Naga. Paliwanag digdi ni Mr. Allen Riondanga kang City Event Protocol Promotion and Information Office, kaipuhan makakomple sa civil service requirement ang sarong ididesignar na permanenteng department head. Apera pa ini sa kumpiyansa kang alkalde. Primero po kaya ang may mga civil service requirements po kaya kita na kaipuhan pong kumplihon bago po kita makapag appoint ning ang alkalde makapag-appoint ning mga karibay katong mga nagre-retire na mga department heads. Pangadua po, iba po ning inaapod na leadership requirement, no? At least po dapat for you to become a manager or a department head, at least po dapat may 5 years ka na supervisory experience duman mismo sa duman sa dalaugan mong opisina. Sa ibong kang pagkakaigwa, nindagdag na opisyal ang pinagkakaputan, dikit man lang subot ang dugang sa sweldo kan mga ini. Asin maging savings kang lokal na gobyerno kang Naga ang pondong pinagtagama para sa nasabing opisina. In some way po iyo, dahil po si posisyon na attached duman sa po, City Engineer Office, no? Si sweldo ka itong department head, savings siya kan gobyerno lokal kang Naga. Dahil man po dissolve si posisyon, dahil po otherwise, pag dissolve ta si posisyon ng department head na mayo nakatukaw, basically po, dissolve ta si opisina. Attach sa opisina, attach sa pagiging department, si department head. So, dahil ka po pwede maging department, naman kan department head. Kang nakalis sa taon 2022, arog man suwat ka niyang setup sa lokal na gobyerno kang Naga na daima nagkaigwa ng problema. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, mayong nahihiling na problema si Mr. Allen Riondanga pamayo konsepyo sa mga performance kan mga department head sa City Hall na may dagdag na opisinang pinagkakaputan. Napatunayan naman subot ini kan mga department heads na may duwang obligasyon sa lokal na gobyerno kang Naga na kaya ninda ang saindang trabaho. Kabali sa pinagdaong ehemplo ni Riondanga, iyo ang pamayo kan Public Safety Office. Hindi po napatunayan naman ini kasatuya ko mga pag-iriba sa City Hall. Their capacity to handle multiple jobs, multiple tasks. Ang sarap po kaya na ehemplo nga si Sir Rene lang, totoo, PSO, pero pag may pag-abot kang sakuna, IC, Incident Commander, EOC Commander, and so on and so forth. Padagos pa sa mga bareta, magayon na kooperasyon kan mga magurang sa Julian B. Militon Elementary School, pinagpasalamatan kan mga maestra, alagad, mga teacher may dagdag na sakripisyo sa bagong schedule sa paglaog sa klase. Ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Ipinagpasalamat ni Ma'am Ana Marion Palacio, Grade 5 Advisor kang Julian B. Militon Elementary School ang kooperasyon ka mga magurang matapos silang ipasunod ang bagong schedule sa paglaog sa klase. Kang aldaw na Lunes, tulos naglaog din amay ang mga estudyante na nakaschedule na pang-aga. Ang dating maghapon na pagtukdo, ginibong kabangang aldaw na sana ang mga subjects na pinagtutukdo igwanin tagamang 50 minutos kada saro, asin 40 minutos ang iba. English, Math, Filipino, and Science, 50 minutes. Ang MAPE, ESP, AP, saka EPP, 40 minutes. The same time lang po.
the same time allotment po. Ang paboritong subject sana kan mga estudyante ang apektado. Ang nawara lang po si recess ninda. Then ang recess po ninda, pigko-consider mi po sinda na magkakan kung gutom na po. Halimbawa, nagsisit work ang mga aki, nagtitake sinda ng snacks during the sit work. Dagdag sakripisyo man subot ini sa sada mga maestra na kaipuhan magmatanin amay para magpasiring sa eskwelahan. Kaya lang, ang problema lang po, as much as 3 a.m. ang mga teachers, syempre marata naman yan, maasikaso pag luto, padigdi naman kami kaiyan, medyo ang turog me, daing gayo enough, na mas nakaka-rest po baga kita kung banggi, compared sa aldaw na magturog ka. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kung ikukumpara sa sistemang pinagsunod durante kan pandemic na mayong face-to-face class ang mga estudyante, mas marahay man giraray subuot ang sistema ngunya na duwang shift ang schedule kan pagklase kan mga kaakian sa Julian B. Militon Elementary School kung sain natutok doan kan mga maestra ang mga estudyante. Siguro po, mas okay po ni kesa ka itong 2 years pandemic na modular kasi may face-to-face kami. Although, ang iba po, kuminsan may mati absent, hindi nakakalaog, pero mas okay po ni. Yan ang iba pang mga bareta sa pagbuwelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Padagos pa sa mga bareta, prayer rally sa Mambulo Nuevo Libmanan, Camarines Sur na naghahagad hustisya sa pagkagadaan kay Julian Bersuela dahil subuot pinagpaaram sa Barangay Council. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze.
Nagluwas nin kulugbot ang mismong barangay kapitan kan Mambulo Nuevo Libmanan Camarines Sur matapos na daisubot makikoordinar nin tultol manungod sa ginibong prayer rally sa sainang barangay katakod kan paghahanap nin hustisya sa pagkagalan ni Juliana Bersuela. Sigon kay Kapitan Arnel Agapor, may mga grupo subot na nag-iba sa rally na pigpararaot pa ang sa iyang pangaran asin mismo nga barangay. Ito kaya sir, dahil kami nataon na ng tamang impormasyon po naman, kasi po yung paaram lang po sa kuya, maikot lang po na Maranakaw lang, ma-Rosario. So dahil po sila nagsabi na pag-abot naman sa sarong sityo, matanggap sila ng program. Tapos pag-abot po naman, ang nangyari pa po naman, nagparatararam so pa yung grupo, may mga ginamit sila mga municipal kagawad na sa yung grupo. At hanggang ito pong may kauriyan ay gusto naman taram na saro dahil sa mga advocates kahit itong mga nangyaring mga mandatang insidente dyan ay tigparalastaran ako. Dakula subot na epekto sa barangay ang ginibong aktibidad asin nagdara ning takot sa mga taga-barangay Mambulo Nuevo. Ninhuli sa mga baretang dakul na kaso kan rape sa barangay alagad pinahimutikan ini kan barangay official. So ang epekto po naman itong sarong nagtaramdaman ay rinaraot niya ang imay kang Mambulo Nuevo. Pero pinasakot niya ang mga taga-Mambulo Nuevo at ang mga taga-ibang barangay na antan mo yung barangay saro na sa mga pinaka-critical area. Nakakatakot ba ang barangay kasi po kadakol na nangyaring mga rapes sa Mambulo Nuevo. So bako man po kadakol o saro man dakol sa nangyari. Okay. Yun lang po ang pikaklaro ko lang po ito gusto kong klarohon. Sa ngunyan, mayo pa manin pigtataong update sa Sainda ang Philippine National Police manungod sa status kan kaso ni Bersuela. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Sa satuyang police report, si Police Brigadier General Rudolph Dimas ang nagpasumpa sa mga bagong promote na opisyal kan PNP as in Police Non-Commissioned Officer sa Bicol. Kan suugma yan na pinaggibo sa General Campo Simeon Ola. Sa bilog na Bicol, igwang 184 na Police Commission Officer as in 2,346 na non-Police Commission Officers ang na-promote. Ang na-promote Hinagad ni PNP Regional Director Police Brigadier General Rudolph Dimas ang pagtatanabangan para mamantinir ang katuninongan sa bilog na rehiyon. Padagos sa mga bareta para makatabang sa pagkulang-kulang ning saray na dugo sa Bicol Medical Center. Kada Miyerkules na ang bloodletting programs kan lokal na gobyerno kang Naga. Mismo si Mayor Nelson Ligacion ang nagsugo sa Naga City Blood Council na magkondusir ning bloodletting activity. May kasuguan po si Mayor Son sa Naga City Blood Council na on a weekly basis masigurado na magkaigo po din blood donation drive. Kaya po ngunya na aldaw, igo pong blood donation drive dyan sa may tungod kang Raul S. Rocco Library, and it will be made on a weekly basis na para po makatipon po kita ni magkakani kung bags ning dugo na kaipuhan to sustain ini pong mga nangaipuhan ning dugo sa satuya pong syudad. Padagos pa sa mga bareta, maski daipang kasuguan si Alcalde Nelson Ligacion na magpa-drug test ang mga empleyado kan lokal na gobyerno kang Naga, regular na programa na subuot ini sa opisina kan Public Safety Office. Susog kay Mr. Rene Gumba kan Public Safety Office, higot ang sa iyang patanid sa mga empleyado kan PSO na dai maimbwelto sa nasabing illegal na aktibidad. Regular po sa ko ang drug test sa opisina with or without the present initiatives. In fact, dakol na kitang na-aksyonan ng mga kaso tungkol dyan. Ano po? So sa Muya, zero tolerance kita pag-abot sa drugs. But again, taking into consideration the human factor, so mga pwedeng tabangan, tinatabangan ta. And may mga success stories man kita kaya na nagre-recover, taday tapig ko kondinar unless gusto na magpakondinar. Ano? ang sa kuya, ang patakaran ko, kung gusto mong tumultol, iba ng taka. Pero kung gusto mong magpasaway, pumali ka sa atubangan ko. Taday ta kay po.
Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Dahil malingaw na bisitahon ang samayang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.